Anya laki din! Nay, si kamo gayam Kevin Baraw. Una na, siya nga rod. Imayak, ta sarong karak ko man ni Mia. No, daa. Ay na, pasensya kan Baraw. Ngamawan pa'y mo tiyanak kaw. Ha? Awan trabaho na itangal daw. Ngam na kuna na itay nga adda ka na patigapag nada. Kadwa na dagiti gagayim na. Kasta ka din na. Ay, sayang. Kunak laki din no, ni Mia. Ha? Awisip ko mama pa nag-dinner jay town. No, at the time na ah. Pasensya kan at talaga Baraw. Naranaamot nga awan tiyanak kaw. Ayos lang na. Pakibagan tulangan kinkwa na ngay Maya. Wan Baraw. Ibagak tukun kwa na. Apaman asumang pag. Nagatang mong ti sandal ngay bagbagam, Beshi. Nagatang ko ti dress ko. Nalpas ta mo tinanangan. Sa dino pa'y ti papananta. Nabanuga kon, Beshi. Kasla kayat ko ti agin na. Ka? Agawid ta nga ruda? Wanlatan Kayat ko pa'y ti mapan ko may night market. Ngam nabanugak matan. Naglakak ang mapambanlog no kastoy nga agpaspasyar ta. O sige, agawid ta nga ruda. Into paminsan tulaangan ang mapantay dyan night market, Beshi. Maala, mapanta nga roda ni Jeep para daan ti Jeep. Kayat kun talaga ti agin na. Anya, imay mananday jay a Kevin itay nanang? Wow, nanak ko. Nakuna nang awisan nakakanukuma amapan ag dinner ijay town. Ngam na iranamot nga awan ka. Ay nananang, uray naranaan na nga addaak, jak matlapat ganti awis day jay alalaki. Ha? Ay, nagkulit mo tinday jay a Kevin. Iparparik nak lang arudan nga awan pa naggustok ken kwa na, ngam umay latamat nga umay. Ala, kasaritam tulaangan itinasaya tanak ko. Ay nananang, manumatan adaras a kinasaritak day jay itinasayaat, ngam awan latta. Umay nga umay, kasla saan ang makarik na nga awan feeling ko kenkwana? Amo, mi anak ko. Kasjay, dagiti tattaw anapudno ti panagayat na. Nanang, Uray mamin ano a pagsasawam iti pakasakitan tirik nada. Saan da ang masakitan? Gaputa tinapudno a panagayat dalatta ti rumingbaw. Anya laki dain. Apay ngamin ayain san Mia. Anya di saan mo akait kini Kevin? Nasingpat mo day jay. Awan makunakkan ko na. Adamot lang nga na jak lakit di kayat ti apelyedo na ama nagmulmol. Anya, tila ang apelyedo na ama nagmulmol ti saan mo akayat? When insan, oho, anyan tulangan nga ti apelyedo mat no bilang ta iso ti pakiasawaak. Ay, sumgarak man. Alangan mo ta Mia managmulmol. Ay, uray awan, Diyos miyo marimar. Anya? Sigurado akatawaan dakdagiti kakasinsin tayo no bilang laang. Ay, anyakat nga minan ayat ama nagmulmul pay laang mati apelyedo naman. Oo na yan insan. Gapo lang iti apelyedo na. Isunti makagapo saan mo akayat jay tao? Anya lakit din. Uray anya pa'y ti mapaspasamak. Saan ko akayat dayjay a Kevin? Ha? Unay kan, Beshi. Managpili ka mati na ti lalaki. Nasingpit mo ti Kevin Awan makunakin ko na. Kana dapat itsuran na nga uray medyo nangisi, di ba? Wan, gwapo ni Kevin. Saan ko nga ilibak dayta? Ngam panunutamot ngamin No bilang taiso ti pakiasawaak. Niya man nagmulmul tinagan kunton. Ay, uray awan. Anya? Uray awan kunak tumat. Anya lakit din. Apay ngamin ay at apelyedo na malagmol-mol di pampanunuta miya. Tinapatig akit na simpo di tao. Ay, basta.
Jack lakit di kaya ti makantsawan dagiti kakasinsin ko no bilang laeng. Ani ha? Basta, Jack kayat dayjay a Kevin na para kanya. Period. Oh, si kamot gayam, Kevin. Wen Mia, imayak ta sarungkarang ka. Nabayag mo na saan ka nakit kita. Anya? Kumusta kan? Kwa. Okay aklaan. Adan boyfriend ko, Kevin. Anya? Nalawag mo't siguro tinangag mo. Adan boyfriend ko. Iso ni Jack. Iso apa nga asim ko matasardangan nakmatan. Ha? Mangsapol kalaangan iti sabali a babay a pangibaw ingam iti panagayat mo. Tano siya, awan mariknak a panagayat kan ka. Nang runa ita, tadan kaayan ayat ko. Anya? Awanan ti adupay asao. Pumanaw kan, kat saan kan nga agsubsubli dito'y balay. Nagagkaw dagiti imbagbagam itay kin ni Kevin, anak ko. Ha? Apay, pudno ka di nga addan kaayan ayat mo. Wen nanang, iso ni Jack. 2 bulan kami nga gayan ayat. Ngam italang anay bagak ni Kevin. Tapno man sardengan na kon. Anya? Ay, sapay na kumatasaanan nga agsubsubli pa'y dayjay alalaki dito'y balay. Jack kaya't amakita ti panagrup-rupa na. Ay, anya kalakit din aya anak ko. Ay, basta. Jack kayat ni Kevin. Ni Jack ti ay ayat. Period. Sigurado, ang makapalaglag ti kinagwapo ti boyfriend mo ibang bagam, Ay, won, Beshi. Adayo amas gwapo ni Jack. Ngam iti dayjay a Kevin managmulmol. Saan mo man nga nga ibagbagat apelyedo nang? Ay, basta. Mas gwapo ni Jack kung naktumat. Kat, kaano nga rodayam amo kanya? Iti kabiitan na panahon, Beshi. Yamamok to kan ni Jack. Mabitlang. Anya gaan tinagan ni Jack iti Facebook? Ibagak tinagan na iti Facebook. Ngam pangaasim ata saan mo akat katawaan. Ha? Abay, anya nga min ay tinagan niya. Jack Kinod. Anya? At paiso, agas na tinagan na. Jack Kinod. Si kakit dimat. Kunakin ka saan mo akat katawaan. Ngam nagkatawa ka matan iti kastaunay. Makapailag man kami tinagan na iti Facebook. Jack Kinod. Anya laki din. Istukak man no gwapo mo't laang. Anya? Jack Kinod, tinagan ti boyfriend mo iti Facebook? One insan. Anya? Kunam asaan mo akayat ni Kevin, gaputa managmulmul ti apelyedo na. Sa ita, Jack tinagan na, Kinod mo ti apelyedo na? Oo na yan. Napipiyamot tan ati apelyedo ni Jack ngam ni Kevin insan. Si kakit dimat. Ala, wanan, napipya no napipya. Na makaalagak man. Una yan ta Kinod nga apelyedo na. Kat, kaanom ngay ayam amomot kada kami day ta a Jack Kinod. Yam amok to ka di insan. Gwapo ka di matlaang akas laki ni Kevin, wano? Ay adayo mas nagugwapo ni Jack ngam ni Kevin. Kasta ka di? Kat nasaya at ano kasta? Sapay la ko mga rod tamalaksid iti kinagwapo na kat nasingpat matlaang akas kini Kevin. Nyalakit di. Jack, naku na ni Nanang akayat nakakano amam-am mo. Ha? Amang ano adan to free time mo, tagpasyar tamamot iti balay mi. Into no may alawas, Mia. Sigurado na ita?
Wen, agpakada kiti boss ko inton umay alawas. Iti kasta, makapasyarak man iti balayo. O sige nga, Rod. Ibagak tayo ta kaninanang tapno makaisagana mo't iti merienda pagsasangwan tayo no, may ka. Okay, Mia. Kahit mo sa wen, umayin di balayo ni Jack into may alawas. When Beshi, iso ano kayat mo ama-ama mo ni Jack? Umay kanto ija balay mi, tapno makita mi ti personal. O sige, umayak to yung Mia. Kaya't kumana mamamo ti agnagan iti Jack kinod. Si kakit di man? Saan mo't amasapol nga ibagam ti buo anagan na? Kat, apay, awan mo dakas na, si kakit di mo. Ni Jack kunamlaang. Saan amasapol nga ibagam pa'y ti kinod? Anya lakit din. Ay, Jack malapdan tiyang katawa, tunggal mang kutapilyedo na si Kang. Ala! Anyamot ta, nagiti lalaki, anam mo. Malagmol-mol, kas kada kinod, apilyedo ta. Ay basta, mas better ni Jack ngam dayjay a Kevin kunakmanan. Naimbag nga oras yun, Nana. Ay kat kastamot kan kabaraw. Siyak gayam ni Jack. Ti kaayan ayat ti anak yo. Anya ngaminan ti buo anagan mo baraw. Ay, kwa. Ti buo anagan ko. Jaculano kinod salsalan. Dayta ti buo anagan ko. Jay, Jack kinod, isula ang tinagan ko iti Facebook. Anya, pudno ka di day tangay bagam. Ay, wala na. Dayta talaga ti pudno anagan ko. Anya, ay una yan. Kuna laki din no Jack kinod lang tinagan mo. Ngam saan mo't gayam, tajakulano kinod salsalan, ayo kisti ka matay sa. Ni, naladawak samot, Beshi. Apay nga, saan kumutin na nadanon ti boyfriend mo dito balayo? Awanin, Beshi. Nagawidan. Kasanumat ngamin. Na-offend iti pa nagkatawa ni Nanang. Ha? Taapay? Dinamag ni Nanang no anya ti buo anagan na. Kat imbaga na ajakulano kinod salsalan. Anya? Uray sika kat agkatawa. Anya? Ayaw na hindi tanagan. Kulak man mo, Jack kinod lang tinagan na. Saan magayam ta? Jaculano kinod salsalan. Anya lagi, di na yun di tanagan. Naidumdum, man. Ala katusto kumamatan ati pa nagkatkatawan. Ay, kasano Jack makatawi tinagan na. Kat makapailag man ngamin. Saan mo akaya ni Kevin na malagmol-mol ti family name na? Ngam ti boyfriend mo ita. Jaculano, kinod, salsalan tinagan na. Eh, Diyos mio, Marimar! Anya? Ay, una yan ayati kastanak ka. Ni, nagawidan jay tao ngam aging jay ta. Agkatawa kayo pa'y laang Nanang. Kasano mga main? Iti kasto ya kinabakit ka. Italaang anak kang ngagak iti kastanagan. Anya? Kawan, Jaculano kinod salsalan anagan. Kat, anya kumano kas jay tinagan na. Ay, anyamot na nanakaw. Saan mo akayat ni Kevin? Gaputa managmulmol ti apelyedo na. Ngam kasla nakarkaro mo ni Jack. Idi kita agpay tirupa na. Nagsilang tingisit na. May bagay launay kunkwa na ti apelyedo na. Salsalan. Ni Nanang mo? Ay, una yun ti kastoy.
Jak laki di malapdan ti agkatawa. Siguro, uray no nakaturugak no makapuutak. Agalakak lata no malagip ko tinagan na. Anya? Ay unayan ayamiya. No nakasarsara kamut iti kaayan-ayat mo asalsalan ti apelido na. Kas kada Jaculano tinagan na. Anya laki din ayan ako. Kaya't yu asawan, nakita yun iti personal ti kaayan ayat ni Mia, auntie. Wen, nakita ko un kanakan. Ne, nakita yun ko na yung magkatkatawa kayo, mat. Wen, tama ka pa ulo mo nga mintinagan na. Ha? Anya ay tinagan na, auntie. Tibuo anagan na kat kastawi. Jaculano kinod salsalan. Anya? Kasta tinagan na, auntie. Wen, kanakan. Isungarod nga awan sardeng ti katawak, idinakiam-am mo kanyak, nga imbaga na tinagan na. Anya? Ay unay ngay, ni Mia, mat. Saan na akayat ni Kevin, kaputay managmulmul ti apelyedo na. Ngam ita, nakarkaro, mat. Dahil tangarod ti bagbagakan kwa na. Kanti may sapay ang makapaulag. Idi kita nga mintiropa na. Ay naapaw! No kasano ti kinangisit ni Kevin. Nangis-ngisit mo jay Jaculano. Nagsilang tingisit na. Anya? Wan, may bagay launay kan kwa na ti apelido na salsalan. Diyos mio, Marimar. Ay, diya ka mo no aging gat ka anong agkat katawag iti dayjay akayan ayat ni Mia. Ne, apay ang nagmayat ti panagkatkatawam ang nakakita kanyak insan. Una yan, insan. Nalagip ko kami ng timbaga ni Auntie kanyak, edi kalman kad. Ha? Imay matgayam ti kaayan ayat mo, edi balayo. O, kat, anya no imay? Apay, imbaga manan ni nanang ko ti buo anagan na. Iso nga ron tinalagip ko, itay. Iso akas taunay akatawak. Ay na, pasensya kan insan, ngamjak malapdan ti agkatawa. Anya? Anya ka matan? Saan mo akayat ni Kevin kaputa managmulmol ti apelyedo na? Ngam ita, nakaragkaramot laang ti pinilim a lalaki. Agasa man, Jaculano kinod salsalan tinagan na. Anya lagit din. Si kakit dimat, nauyaw kamat. Saan nakaguy-uyaw insan? Ngam pasensya ka na, ngam saan ko ang malapdan ti agkatawa. Oh, ape kasta tilangan, Beshi. Dayjay man akasinsin ko. May samat na nakauyaw. Ha? Taapay. Agasam man, kas taunay nga alag na itinagan ni Jack. Ay naapaw. Impalagip mo manan Mia. Imbes, anaawan iti panulot ko. Ngumimbaga manan. Anya? Hay! Unay na yan kami tinagan na. Saan ka ma-offend? Hindi pa nagkatawag atan eh. Makakatawag man. May sakamat anauyaw ako na. Anya? Oy, saan nga uyaw? Tsak la malapdan ti agkatawa. Nang rula na malaglagip ko ni Kevin na di mo kaya't gapoy ti apelyedo na managmulmol. Yung ita, nakaragkarumat. Takinog, kas ka salsala. Ay, ano laki din, Freshie. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.
Anya laki din! Maya, isublik ka na ito ginatang ko kang ka-t-shirt. Anya? Apay nga iboyet? Diyak ka ham kurso nata. Ha? Apay nga italaang nga isublim. Diyak nga rod nakit kita. Sana mabalin tamano alawas nga dakan ka. Sana bali at asan kumat nga inususar. Ano yan? Ngam no di mo kayat nga isublik. Mang isublik ka lang ituray kagudwat imbayad ko. No isublik ti daduma. Dekat, lugi akon. Di alam nga rodan da ito isublik abado. Ano yan aya? Ala, wanan boyet? Ano yan ni pari boyet? Apay ka day, mayang. Insuble nakit din ti t-shirt a ginatang na kanya. Anya? Makapasudot. Uray ko ma, no insapsapa na nga insuble. Tapno inlakok iti sabali. Jack pa'y amo, no inusar na, no saan. Ay, yan ni pari buhay. Saan amaw-awatan ti ugali na? Kanayon akasta, no dagatangin na. Wan nga ron, saan anasaya at apangilakwan iti lako. Mang tadlaang iti pakalugyan. Ay na, inton sumarano, di mo laklakwan. Bakit? Ngam ipilit namat nga ron no gumatang. Ay kat ibagam ana ibusin at ilakaw. Kasano nga ibagak ana ibos kat makitkita namat. Ay, wingag paiso niya. Ay, yan niya laki din na ya. Ay na, jakon kayat ako yugan ni Boyet inton sumarunong ayaban na. Apay ka di ba kayo? Ay na, di na kayat amin ala ko ijay sentro. Danda ni may sa aldaw mi ijay, ngam saan pa'y anakapili iti bado na. Anya? Nalabas ti kinapili na, atiw na pa'y ti babae. Ay. Mawanta mo ti kabsat mo. Anya nga ikit, baro nga ron. Wen ngam nalabas ma. Apay, anya launay ayati kayat na abado. Ay kadyaga mo Dinamag mo kumakin ko na. Sakit ka gurak akit kita inti panagpurpurmana. Jak ammo no asino tinangtultulada na iti kastya panagpurpurmana. Ay na, mawantam ka din ni Boyet bakit. Talaga kasta. Kita man ngamin nagiti agtutubo ita. Kasta amin ti pormada. Ay, basta. Nasakit ti matak amang kitkita iti dayjay apurmada. Ay na, kunak manan. Nung sakit ti matam. Di mo ngamin kitkita na. Anya, kabalay ta ni Boyet. Ibagam kit din, ajak kitkitaan. Mayang, abangan no daman ng tila ako majakit. Ado Boyet. Mapanak man nga ro di balayo. Mapan ko kitahin. Ay na, di ka kuman kayat alakwan kat. Na, tapay mo't mayang. Di mo kaya ti customer? Kasano, kat inton mapalabas ti may sa alawas, isublim tumanan. Uray kumano isublim ang masapa. Ay na, saanin mayang. Basta siyak tagpili. Siguraduam amangan no isublim kunakmanan. Saan nga rod mayang, danag mun aya. Agtalig ka katiganyak. Ala, wanan Boyet. Urayan kanto, ijay balay. Manang Doris, nayo naman di kwarta. Apay, anya ayati katangam. Gumatak man iti jacket, manang. Apay, mano ayaday ta jacket. 3,500, manang. Ngam kurang ti kwarta. Sigurado ka kadi akayat mo day a jacket. Wan, manang. Amangan no inton isang pet mo. Ibagam manen adi mo gayam kaya. Saan man, manang, kahit ko. Malangarod, nayunak day takwartang. Ngam siguraduam laang at talaga akayat mo tigatangam, ha? Wan, manang.
Di ka man tanagan. Sigurado ka kadi? Aday tan tigatangang boyet? Wan mayang. Sigurado ka Ta saan ang mabalin ang maisubli dayta? Anya? Apa ngay? Wan pinilim nga rod. Alangan nga isublim tumanan. Kasano ngay no jak gayam kayat? Ay na, boyet. Di kalatan gumatgatang kanyak no kastamot laang. Paglulukwan nakmatan. Ala, wanan mayang. Dahito yung talag. Alang nga rod. Ala amunday ta, kat di mon isubsubli Gaputa saan kumutlaang nga awatan. Uray agpakaasi ka. Anya? Manang Doris, jak kayang kurso na lalay ito'y jacket a ginatang ko kinimaya. Anya, kasano adi mo kursonada? Kat iso nga rod ti pinilim. Manang, jak gayang kurso na ta. Ang mga no kahit ni Manong Adrian ang sublatan. Ay salbag ka, boyet. Apay nga rod nga inalam no di mo gayam kaya. Kasano manang, kasla mayat idi impadas ko ibalay na. Ngam idi nagsarminga. Ay na, nagalas mo gayang timuya na. Ay salbag ka talaga, boyet. Sakat nagngina dayta. Basta jak kahit manang, ang mga no katawaan nakpay ti kadate ko. Anya, apay, adda ka di man ang girlfriend mo? Adda nga rod manang, kat agkita kami ko ma. Iso naggatangak iti barbaro at jacket. Ngam nagalas mo gaya. Ay no, jakamukan ka, boyet. Nalabos ka, lalaki. Napili ka unay iti badong. Saan ang maawawatan no anya ti kayat mo talaga? Ala, husto manang. Kaduan nakmang kiti di sentro. Indag pili iti jacket kan pantalon ko. Ay masadutak. Ang mga nuday talamang ipadpadas itilako tar aramidam. Anya lakit din ni manang kuya. Saan man atay ta? Mala, agrobot kakit din. Taintag gatang iti pagpormak inton edit ko ti girlfriend ko manang. Boyet, apay, babaero kamot anya. Na, da kayo manang. Apay ang kasama din ti bagbagayo. Kasano kat insi naman gaya mong tinobyam na ibaga ti kabsat na kanya. Nasakit tirik na di tao. Apay akasta ka. Inaram mo kat inayat na ka iti kastaunay ngam pasakit am lagayam. Ay na, diyak nga ron ka ang kurso na manang. Kung dibris itingipan na, ngam di na bagay. Kaslasaan pa yung brabras. Ay, jak amukan ka, boyet. Ngam day to'y tibagakan ka. Saan anasaya at day taagalad ti may sa lalaki? Iso apang nga asim, tabaliwam day tanga ugalim, boyet. Ay na, un ka di manang. No mabiro kak ti kapkap na kak ababae, agsarde nga katalagan. Sakbay nga armom nga minti may sa babae. Tingi-tingam ana imbag tiriknam. Siguraduam no ison ti kapkap na kam. Tano makirelasyon ka kadakwada kat makiwin naswas kan tumalang ang mga numaisang makalaang. Anya day kay Manong? Pantalon? T-shirt? Jacket? Pantalon kan jacket ko ma, miss. Oh, dagitang man boyet. Agpili ka kadagitan naka-display. Awan na, kaslajak makurso na tatagito na. Ay no, boyet. Nabamban mo ka kung amagmag na. Adun apaglakwan tinapnapananta. Ngam di ka pa'y nakagatang. Awan nga rin ti kurso na manang. Mabalin mo mat nga ipadas, Manong.
Oh, ipadas mo ngamin aboyet. Miss, awan. Jak kaya daytoy. Ay, makaungetak ka talaga kan boyet. Ay, mabait lang nga rod manong mga laak iti dadto maasize. Taman. Wan man, miss. Dagiti manong different sizes kan agduduma a brand. Oh, agpili ka ditan. Awan. Awan tiket ko kadagita. Anya? Anya ngay manong. Anya dita ti piliham. Awan, miss. Anya. Miss, pasensya ka na. Ngumawan mo tinakurso na daan na. Mala, inta nga rodan boyet. Ay, unay kamutin manong. Winarawarayo amin alako. Di kamut lagayam gumatang. Sakit ag-agsapa. Ay, buisit. Makitam day tang aramid mo. Nakaungat kat nga rodkan ka ti sales lady. Ipilit na gumata. Awan nga rin di kursunada kadagiti lako na. Anya ayat ti kayat mo abado si ka. Uray siya, masurunakon kan ka. Manang, intamang kita iti daduma paglakwan. Barang adama kursunada. Mapan ka siksika, nabannog akon. Anya, saan amanang kuyugan na? Alaman langan, ngam siguraduam nga dagatangam. Tanusan, di kan kuy-kuyugan inton sumarunong ang pakadwa ka. Anya, Kurt, kumusta ti date you iti sweetheart mo, boyet? Bad trip nga rin, manaw? Ha? Apay ngay? Diyan ka ang kursunada ni Layla. Anya? Un manaw, nakapimpinta si tiladawan na, ng pandag magayam ka nagtaba. Anya? Un manaw, isadya akong kaya't atiksan ka nawagan. Agsapulak langin iti sa baling agbalin na girlfriend ko. Ha? Un manaw, kasano, kapuro filtered gayam nagitiladaan na. Ay na, naklakit din, no kas na pintas na iti personal, tanakadyak patak kumakay. Ay na, di ka unay, boyet. Di mo pagayaman ni Ayat. Tasaan anasaya at dayta. Boyet, anya di ibagbaga ni manong mo. Adi mo kanukurso na dati girlfriend mo, ha? Un manang, diyan ka ang kayat ni Layla. Anya? Kasano, inalilaw na. Nakapimpinta si tiladawan na, ng pandak magayam ka nagtaba. Ay na, unay kan aya boyet ading ko. Saan anapatag tinaimpsikalan alanga. Basta manang, diyak kursunada ni Layla. Mangsapulaklatan sa balik. Ay, jak amukan ka. Napili ka launay. Napili ka iti pantalon, jacket, aminin abado. Sa ita, pati girlfriend mo, ibagam adi mo kursunada. Pangmanon ni Layla girlfriend mo. Di ka katagyaman tay nayatda ka. Ay nabuyet na imbag tanarawot ka. Tanusan, ang mga no ultimo makan kat napili ka. Anya? Boyet, apay ngay. Nagkari ka kanumot iti kasinsin ko nga ayatan kan ipatag mo. Ngam apay kanu adikan agparparik na kan kuana. Mayang. Saan anasaya at dayta nga aramid mo, Boyet? Inaram mo. Inayat na ka sa ita. Pasakitam lagayam. Kasano kat manangal lilaw may? Apay anak ko nam dayta. Kasano, kat napintas iti ladawan na. Ngam idiag kita kami iti personal. Pandag magayam ka nagtaba. Aniya? Kat isumit. Abay, nasayat ka di day diyang inaramid na. Ay katda kayon ati agsarita, maipapan iti dayta.
Tilahaang maibagak. Kasaritam ana imbag. Saan atay kalaat adi ka agparik na? Kat agpampanunot mo't iti anya lalitat, jay maysa. Mapan ka manen makidate iti girlfriend mo, Boyet. Wan manang. Amangan no inton sumangpat ka. Awan manen. Ibagam manen adi mo kursunada ni Glyza. Hey, makita amanang. Anya? Iso nga ron nga dati date ako nada. Tapno makita kan ma'am mo iti personal tunggal maysa. Ay, Boyet aya. Jak ammo ti saritaeken ka. Apay ngamin nga armam ti babae iti text. Kat di mo pa'y nakikita iti personal. Kasta talaga amanang. Serious man ti girlfriend mo, Boyet. Apay, kas labado aya dagiti babae a pagpilyan, no di mo kayat basta ibatim latan? Kat nalakaso katam? Ah, Ay na, Boyet, di ka unay. Amangan no gapo iti kapipilim. Isarsarak mo kit din day tabagim. manang. Kat kasano nga ni kadiglay sa ti last girl mo. Manang. Oh, apayakit kita ang naklatan, Boyet. Manang. Dakam ka ni Glyza. Anya? Apay ka di manen. Masino mo nga iti mangayat iti at da diferensya na manang. Ay na, diyak lakayat. At da diferensya ti ima na. Kaslakin nilay lang apandak. Anya? Ay, daytan ti bagbagaken ka, Boyet. Gapo iti kapipilim. Day talaka nga rod. No kumaimpapatim dagiti mo na a girlfriend mo, saan siguro akas dayta? Problema ka manang. Gaputa ko na naasurutan ng kasurutan. Gaputa, ingkarik nga ikalay sa manang. Anya? Boyet, rumor ka dita. Boyet, Apay ka di manang. at dadaglay sa. Ah, Ado ti kakadwana. Ano? Amangan no pinaypayso na ti imbaga na asurutan na ka. susapo. Ala, rumor ka ditan. Inka makisarita kadakwada. Manang, anya daramidag. Anya ti baka katakwada ngay. Talaga jacket ni Glyza. Ay kat inka kasarita Basol mo mo ngamin. Kari ka akari. Ngam saan kagayam asigurado no iso ti kayat mo. Basta manang, jak kayat ti adda diferensya ti manang. Iba kayo nga gawdan. Daytan tuma ngamin ti ibagbagak idikan ka. Ngam dinak matdenggan. Insarsarak mo ka ngaruden ti biyag mo, Boyet. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Manang isay, napan kayo katin, iya balay da manang to niya. Saan pa'y? Apay ka di? Ay, kung napan ka, nung nakitam dagiti agkaramayat akagawaan na. Ay, saan pa'y? Kita nyo to ano, dapapanan nyo dyan. Nagmayat siya, asorted dagiti kagawaan da. Mapanak to man nga agpayso inton maminsan. Nabayagan ajak pimasyar ijay ka. Well, manang, inka mapasyaran sa paminsan at ikapsat ta. Tapno makita, di bagbagak.
dari daw. Ay, kunak no awan tao. Gaputa nakarikap mo dari daw. Ay, saan? Inrikop ko lang. Gaputa palalo dagiti taraken ni Inso Amanok ken asaw. Nalaing da nga umuneg dito'y balay. Uray dagiti taraken mi matlaang nana. Makaungetak nga rod no daduma. Tauray kalinlinis ko ti datar. Ketrugitan damanan. Ay, naku namaun. Iso ako nakin ni Insaw. Apartsin na laangon. Wano ila ko na dagiti manok na. Iso pa'y Imbag man, ta nakapasyar ka. Ay, una na. Awan pa'y ngamin ti aramidak ijay balay. Iso ana panunot ko ti imalatiw dito'y balay yung. Ay, katuan kanayon nga dak dito'y balay. Gaputagaw awirak lang, magkadagiti apukaw. Ay, gayam, adda kapi kang tinapay dita. Agkapi ka. Ay, una na. Mga laaktulat ta. Ay, gayam, jak pa'y inlin ay tilutlutwak nga inapaw. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Mapanak labit ijay kusina. Agsubli ak tumulang. Alam mo na. Napintas day to'y baso ni Nana Gloria. Ninginaan lakit di day to'y. At dapay la ni Nana Gloria iki kusina. Ikarga kun dito'y bag ko ti may sa abaso na. Sana balay, taado ti kasto'y abaso na. Di na madlaw anak sayan. Nangalaam ka di man ti may sa abaso ngayon sang mo, to niya. Ay na, ginatang ko Alangan mo't apinidot ko ijay karayan. Oho, yak lapat yan nga, gatang ka iti may sa abaso. Anya? Sa di naman ang tinang taktakawam iti dayta. Anya anang taktakawam mo't asasaw? Ginatang ko kunak magkan ka. Ay na, mamukan to niya. Ati dog dagiti imam. No dati makurso no dami ti papanamabalay. Talaga nga alam. Ay na, mababainak pa ini ti daytang aramid mo. Anya? No amukla ko matinangal alaam kada kita. Saggay saag ngay sublay kada kwada. Anya? Di awan ton ti mabating usaran tayo no kas na. Di naklon mo mula nga tinakaw mo da kita. Ay, basol mo day ta, Oscar. Gaputa dinak man laikan iti kwarta apaggatang ko iti kagawaan tayo. No apay ngamin amarigrigat ka. Anya, tapabasulon nakpailang. Ay na, makagatang ka kumamay, no amom nga aramatin na naimbag, nagitititid ko king kakwarta. Ngam, saan may? Tadi mo ikarigatan, ti aggatang iti kagawaan. Dagiti lang, makmakan ti amom agatangay. Day tala boksit mo ti pampanunutan. Ay, apay ngay. Awan mo't ti may sa abaso tayaw lakay. Ay, pero kam dita. At dalang dita dayta. Ay na, awan nga raw lakay. Biniro kon ka talagang awan. Amangan pa'y kunak no intugot mo ijay sala ijag buy-buya ka. Ang awan mag. Ay da, sana kagkap-kapay ijay sala. At dalang dita. Sa dino kumangay ti papanan na. Alang amay ano nagna. Kit napan ikerwar. Anya? Kit isumay. Ay, amangan mo't no binuong yukit din. Di yulem bagbaga kanya. Anya, tagpapasol ka man na kunakaon. Kahit sa dinungay nga rutayan na. Sayang mo't dayay. Ginatgatang ko itinangin na apresyaw. Mapukaw laang. Ay da, nilaang mo ito niya, timay di daw. Ang mga no inala na. Anya? Ay, saus, tairaman mo pa yun nito niya. Ay, anya ti amok ngay. Ada na diya baso, sakbay nga imay nito niya. Ngam idi imay, isumot tayo, di pa nakapukaw na. Ay, nainsaw, di ka man basta agpabasulatan. Anyat amok ngay. Kano ano ti mga ibagbaga, nga gaala iti komporme da diyato niya. Anya? Ay, awan ti pamaneknek mo lakay. Iso adi mo pabasulan adagos, jay taaw.
kamot gaya manang, ngam apay adi mo inyawag nga eh. Tapno nang isagana ak kumamot iti pagsasangwan tayo. Ay na, saanin ang masapol? Adamot tin na po'y, umdas daytan Ni manang at talaga. Kat isumot? Kat, kumusta kamot din ngay manang? Ay kat, nasaya at latading ko. Sikaman kit ni. Nabayagan adi ka pimasyar ijay lugar tayo. Ay na, pasensyakan manang. Makumi-kumak ngamin kat. Sana bale, ta umayak to agpasyar. Wan ang arod ading ko. Nagpipintas mo tin yung kagawaan nyo. Nagduduma ang klase. Ha? Ado dagiti basom. Kat agduduma ti disenyo na. Ado dagiti aklo. Kas kada kutsara yo. Ayun manang. Ingka gumaak mo't aginatang dagita Tapno addamot mausar. Ngam apay akastoy ading ko. Sagay sa gansag dudwala ang ti agpapada. Ay, kwa? Di mo ibaga nga idi ginatang mo kat sagay sa laang nga piraso. Ayun manang. Kastang agpaiso. Anya? Napanak man iji balay daton niya. Kat ay na, pudnomot gayam di imbagam, nga asorted dagiti kagawaan da iti kusina. Kuna nga rod kang gamana, mas dao kamatan niya. Wan ganot. Agduduma dagiti klase ti kagawaan da. Agduduma ti design na, ngam saggay sanat. Huwag nga rod manang, iso nga rod adin nilaw ko. Dinamag ko, no apay akas jay dagiti kagawaan na. Ngam kuna namat, aginatgatang na. Nga ta, Siguro, adik ko. Saan tayo mat nga ammo? kasla sa anak ka mamati ag ginatang na tagi siya. Ha? Amang ano inarbor na. Aniya? Kunak lang day tama na. Mas dawak lang amin. Tagduduma a klase dagiti kagawaan dan. Nga masaggay sa may. Imposible mo't ano, aggatang saggay sa. Ay na, saan tayo nga ammo? Amangan no isumot ati trip na. Ay na, awan mo't gayam ti danong tayo. Awan na yan. Awan nga road lakay. Ibagak aya nga awan no adda. Anya? Kati sumay. No adda danong, ibagak aya nga awan. Sana balay, tamapan ko kitain, intun madamdama. Ang mga noodamanan din ng putid jayhos. Wan man lakay. Ay na, mapanak ba ija iskwilaan ti anak na. Ngam sa anak kadigos. Ay kahit oray saan ka pa nga agdigdigos Anya, ay so sana mapalina. Napudot ti panawang. Iso ang makadigdigos ako. Mala, ano sampay nga raw, timapan makidigos, iyayan ni Nana Gloria. Ay, wan man laangan lakay. Tani, ang mga numaladawak iti papanak. No urayak pa'y ang maisubli ti danong tayo. Nakadigos ka kada, Tunya. Untata, banlawak laangan dayto linabaak amurang may. Sa nabale, tapasit da gitoy, manula ang apiraso. Malanga raw, ilipas mo pa'y kita. Untata, ay na, awan mo't ngamin ti danong may. Sapay ko maataaddan. Ada siguro, Tunya. Sapay ko matata. Aglaba mamay, tapnosan ang masangputan ni Nanam Agloria, timuring may. Ay katwan atata. Ibulsa kon dayto batso. Ay na, addan usar iya balay. Nay. Apay nga ito niya. Ibulbulsam mo din na sabon ni bakit ka. Ha? Ay na, pasensya kan tata. Na-blackout akmeten. Kunak ano jay bras ko ti bulbulsak. Dayto'y magayam sabon. Ay na, sayang dayto'y asabon. Nakita nakitin, kababain pa'y. Ay, sapay kumata din is istoryaan kininana Gloria.
da ibagak bakit. Ay kat ibagamun alakay. Amom, imay nakidigaws kung nakilaban ito'y ni Tonya. Anya, nagdigos dito kat si kalaang tada dito balay. Ay, amo ko, dyan na dito panunod mo bakit? Ngam di ka kanyang panunod dito sa balay. Nakidigos laang ni Tonya. Nalawunan. Kahit amom, bakit? Ngan-ngani na ibulsa niya sa baon. Anya, Why, di akong nagbain. Ay, dinilaw ko ah. ay anya lakit din ayan nito niya. Nakisabon lang arudan. Ibulsa na pailaan. Isungaron ako naking ka. Nga iso, tinangala iti may sa abasaw. Abir-birokin ta. Ay nalakay, di kagsasaw iti kasta kunak. Tadi mumut na panuknukan. Ang mga numadaksan kalaang. Aha, sigurado ako naktubay. Sabon tubay kat pag-intirisan na. Di pati jibasaw. Ang mga no inbag na, jay nagkapyan na ide. Anya, Iseng, sapay kumaa, tadi ka masasair, iti da ito nga ipaga. Ha? Anya ka di dayta? May papanda ito, kanito niya, kabsat mo. Apay ti kabsat ko? Podno ka day, jay bagbagada, nga tindog ti iman ito niya. Ha? Ada nga minsan na minsan, napan, jay balay, kit isumot tayo, ti panagpukaw, ti may sa abaso may. Kit idi manan na minsan, awang kano ti danumda, iso napan nakilaba, kit nagdigaw si jay balay may. Ngam idinalpas nga naglaba, nasiputak, kay bulbulsa na yung sabon ni Bagakaw. Heh. Anya? Wine! Kaya akong nagbay na aking kuha na. Dinilaw kaw. Apay nga bulbulsa na na yung sabon. Kaya nakiusar lang arunay. Ay, nasayaat mo ta dinilaw yo, tata. Jack amo ti salitaat. Gamtap no nasaysayaat. Mapan kayon to ije balayda. In kayo kitaan. No adda ije balayda ti baso yo ama pukpukaw. Ay na, mababae na kadagiti ibagbagada kanyak maipapankiniton niya. Apay ka di manang? Nasabat ko ni Tata Insoy di na minsan. Kat na istorya na, nga adda ka no tinapukaw abaso da, idi napan niton niya ije balayda. Kat idi manen na minsan, napan ka no nakidigos niton niya ije balayda. Kat nasiputan na nga ibulbul sana jay sa bunda. Anya. Anya mo tindi kasta. Tila alaan na nga usar ti karuba. Mangibabay na talaga ni manang. Ay naku namon, talaga nga intulang nga dayjayin nga ugali na. Unyar manang. Adamo lang na ibagad na ma-review li kanya ka. Napukaw ka no, ti kutsara da. Damarisin day. Malukong may tinapukaw ije balay da. Kat ni manang tunya ti suspitsada. Ay una yan. Nakababain launay. Nupod no aniton niya tinangal-ala kadagita. Unyar manang. Ngam kaslapat check ida. Ta nakita mo't nga asorted dagiti kagawa ni manang tunya. Amangan no naurnong dagijay nga inalala na usar dagiti kaaruba na. Ala, bayang. Tabaga akto man nito niya. ay talaga napunuan akong lakay. Apay ka day. Napukaw manin ti may sa amalukong ta idiimay nito niya. Anya? Kasla mamati akon nga iso ti agal-ala iti kagawaan ta dito'y balay. Ay da, ibagbaga nga rudang keng ka. Di naktubag amin patpatyan. Kaya't kung nga rudang ti mamatay, gaputa uray da viulay ken sinday. Ag suspitsada anito niya tinangal-ala kadag iti mapukpukaw a kagawaan da. Iso ana pagnunumwan may, amapan kami ijay balay da. Taing kami kitaan no adda ijay dagiti birbiroken may akagawaan may. Ay kahit ada ka na kayo abakay. Da kayaw ti makamaw. Wan lakay, mapan kaming to ijay balay da.
Tamapan mi paneknekan nupod naw ti atap may. Da kayo matgayam na Gloria. Ay, wan. Gaputad dala kayat ko apon kan. Iso nga imayak dito'y balayaw. Ay, sus. Anya ka diday jay, nana? Ay, agyaman nak ata pinastrak nak dito'y balayaw. Nakitak ditaw, dagiti sapsapulak basok kan malukong ka. Ay, ikwa, nana Gloria. Pudno gayam ti atap may. Asika tinangal-ala ka dagiti mapukpukaw akagawaan may. Malasin ko dagiti baso kan malukong kaw. Gaputa adda sinyal dagita malukong kaw. Adda basit alitra I. Which means insaw. Aw, daytoy aw. Litra I daytaw. Kat nilakay ko nga insaw ti makapanagnak iti aramid maw. Gaputa nakita na amis mo nga ibulbul sam iday ti sabon kaw. Ay, wana na. Pakawanan dak ko ma. Isubli kong dagiti kagawaan nyo. Ken isublik tumatin dagiti daddo mga inalalak ka dagiti kaaruba tayo. Ay, kaasi kamuto niya. Kunam nga asurtay dagiti kagawaam iti kusina. Ngam tinakaw magkayam amain. Awanan tinabati akagawaan ta. May salang nga plataw kano patakot tsara day taw. Ay na, mangibabain ka nga asawa to niya. Lakay. Jaklaim pagaro pati naktakaw mo gayam dagiti insang sangpet mo akagawaan. Ay na, di ka lang nagbain to niya. Gusto na lakay, di ka nagungat. Sana balit ang balbaliw akon. Diyan ko nagali iti kagawaan dagiti karuba. Nga oray kursunadak na unay. Rumbang lang! Gaputa sana nasaya, dahil nga ramay. Nasaysaya, tayo naman manulay, dagiti kagawaan iti balay, basta saan at tinakaw. Diyay si ka mismo, tinanggatang. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Ay, Rika, adda ka di pa'y kwartam dita. Apay, pangaramatan nyo iti kwarta nanang. Ay, adala ko makayat ko agatangag. Apay, mano ko maayati kasapulan nyo nanang. Ay, depende Numano ti kabailan apresyo gay kayat ko agatangag. Apay, anya nga min ayaday ta. Ay, gumatang kumamot ay iti tax screen asilpon kaw. Tapno man addamot pag Facebook. Tapno man makitak dagiti gagayim kaw nga adda ijay sa bali a lugar. Anya? Wan, Rika. Manya, adda ka di pa'y kwartam. Igatangan nakman mag. Uray jay kababaan a klase ti tax screen. Touch screen, nanang. Saan a tax screen? Ay, touch screen, aya. Wan, nanang. Touch screen, saan a tax screen? Di yun ulit-ulitan ti tax screen. Taamangan no katawaan da kayo ti makangag. Ang madda ka di kwarta, Rika. Ay na, pasensya kayo nanang. Ngamawan kwartak ita. Amoy umat. Siyak tinagatang iti bagas ken gasol tayo. Iso a pasensya kayo kuman nanang. Sana bale, igatangan kayon to inton addan kwarta. Itaman pa imay kayo, nanang. Kunaklakit din no nalipatan na kami. Ay, da kayo umutanak kaw. Mabalin ay amot ang malipatan kayo.
Makumi-kumaklaang ijay umak. Iso anabayagan ajak imimay. Kasta ka din, nanang? Nanakaw. Iso adi mo ibaga analipatan kayaw. Angaw ko laang, nanang. Ayun gayam ilan. Mayak, tao mayak la kumabumulod iti kwarta manakaw. Ha? Pangaramatan nyo kada iti kwarta, nanang. Kaya't kung amin ti gumatang iti tax screen kaw, ngumawan mo't kwarta. Anya? Kaya't yumot nga ag-cellphone iti touchscreen, nanang? Nanakaw. Mayat nga min dayjay kaw. Adda pag-picture, pag-video, kandamin maumuma akong dito'y dipindot a cellphone ka. Aniya? Ay, mayat mo't daytaan, nanang. Makaw mga ruda na nakaw. Kag, anyanay, adda ka di kwartayaw. Sana balay tabayadak matlaan. Ay na, pasensya kayo, nanang. Naladaw kayo mo't nga imay. Binulod ni Uncle Doroteo dyan nabati a kwarta. Ay, sayang naladawak gayam. Sana bali, nanang. Kasaritak ni Manang Rika. Tapag guduan milaangan ti paggatang yo iti cellphone yo. Ay, man nga ruda nakaw. Ngam, nanang, touchscreen ti husto. Saan at touchscreen? Ay, wanan niya. Ay, imbaga ni Manang Mau, ngam nalipatan. Manang, amang ano da kwartam dita? Uray data 3,000. Awan pa'y nga rod ading ko, amumot, ado tinaggastusak iti kalabas. Apay ka de? Kunak ano adda? Tapag guduan taman kano ti paggatang ni nanang iti cellphone na. No kasta, nagdamag kan ni nanang. Wan, manang, ngam na ira na abinulod ni Tata Doroteo ti kwartak. Iso ang awan tinabulod na. Anyan. Touchscreen, kunana pa'y nga ron. Ay na, insurok asaan a tax screen. Ngam iso mo lata nga iso ti bagbagana. Amumutan ni nanang. Saan amabagaan no sagpaminsan? Ay na, ngam kababain ka dagiti makangeg. Amangan no ibagada asaan tayo nga isuro, no anya dagiti husto a termino. Ay, Ne, apay yan din do. Nagdagsan mo day taasin na ayan. Apay, anya ayati parikot mo. Problema nga rod, bakit? May ibusin dagiti abasto. Gamawan pa'y mo't tinabiro ka katrabaho. Anya? Ay na, dahil ito'y tirigat na. Nawan ti permanente na trabaho, bakit? Numalpas ti may sa kontrata. Problema manen, no anya ti sumarunong Abraham. Talaga akas talakay. Sana bali agtinulong ta. Si kapay ti agawir iti anak ta. Kat siyak ti makitangdan. Sa di no kumangit ti pakitang danan, bakit? Kumpurmila ditan alakay. Labada, agdalos, ken uray anya laditan. Ay na, saanin, bakit? Siyaklat tan tagbirok iti sa bala pagkwartaan. Ay, Rika, apay, saan ka di akaraman ti asawam ngagtrabaho di tatartarimaanan da kalsada? Kano iso ti sang kauray na nanang. Awan pa'y mat kano ti text ti boss na. Ay, mangruging samot taang. Apay nga ay nga da nakita ka nakaparada a bundoser di ta kalsada. Ay nananang bundoser manin nga. Bulldozer. Ay, isumot lang nga isaw. As long as it sounds kunada nga raw. Ay nananang kababain. Ang mga no ibaga manandagiti tattao ang nakaadal kami nga anak yo. Ngam saan da kayo asurwan. Ay na, trip ko mga raw. Basta nanang, tilatan husto a termino ti usarin nyo. Tapno saan da kayo akatawaan dagiti tattao.
Nanalita, pakibaga man kini pare, dindo amang rugi man ti trabaho min tumbigat. Ay, kasta ka di ba raw? Una na. Ibagbagak ngamin idinaminsan. Di nakmut pa dyan. Amang ano, maalangan ngamin. Ay niya kumatipagduaduan na. Kano imbagak nga insang putdan dagiti bakho. Kan bunduser nga aramatan niya. Ah, bunduser. Kaduan ma, saan ka di bunduser tinagan na dayta? Bulldozer dito na. Sana bunduser. Ah, ay. Ay, sana bali As long as it sounds. Ha? Sabagay na ta. Well, as long as it sounds ngagpaso, mabalinin. Nalang mo katuga ang babae, pare. Apay ka ni pare. Bunduser. Idi kinurakter ako. Mayat kit dito sumba na. Ha? Un pare. Imbaga ka bulldozer to. As long as it sounds ko na naman. Alagit din na ngaya. Talagang kasya na dyan, pare. Ora isurum iti husto a pronunciation na. Awan lata. Ipapilit na lata tigat na. Kastayan, pare. Ay, nananang, kitain nyo ang mga numa-overjoy kayo dita. Ay, saan? In-enjoy lang tagbuya dito touchscreen ka. Touchscreen nga rod, nanang. Ay, na-trip ko nga raw. Ay, nanang, nakaalat ayon iti cellphone nyo Awan mat nga tanti sa pulan nyo. Ay, wala nakaw. Ay, kontento akong ditaw. Katagyaman na ka. Awan anyaman na, nanang. Ngam kitaan nyo Saan atila ipopos nyo? Kas kada komentaran nyo apos dagiti daduma. Ay, wala nakaw. Di kay madanagan. Ang iaramidan dakman mo iti Instagram kaw. Mayat day kay tanakaw. Instagram manen nga. Jay ngay kasla Facebook mo lang. Ay nananang Instagram day jay. Instagram. Ay kasla kayat kumananday jay kay. Ay nananang sanan. At dangaruden Facebook account yo. Umanayan day ta apagbuybuyan nyo. Papanan nyo, ante. Ijay kumabalay da Elaine kanakan. Apay, anya ka dito aramidin nyo iyay. Mapanak ko mamakiusar iti masing da. Masing nga? Anya dito masing mo, ante? Ay kajay paglabaan Washing, ante. Sana masing. Ay wangayam. Washing. Apay, ay naka-DJ washing nyo. Ay nadadahil nga raw. Iso ako nakamapanak ijay ayan dailin nga anak kaw. Wala ante. Ngam apay nga umadayo ka pailaan. At damot yung washing machine iya palay. Ay kwa. Mapanak ko maag-signal. What? Wuhun ka anakan. Mapan ko ibirok ti signal ti silpon ko ijay. Tapadasak ti agaramid iti Instagram kaw. Anya? Nasabat ko itay ni ante, jay dalan kasinsin. Ay na, ipapilit na nga rod ti mapan makiusar iti washing machine da Ellen. Idin to tabasit mo't tilabaan na. Kat no duwagayam ti purpose na ijay. Mapan na kano isignal ti cellphone na. Tamapan kano agaramid iti Instagram na.
Ay, anya lakit din ni nanang aya. Bakbaketan nga adik iti social media. Imbagak lang arudan asaanon. Sana bale, tadda Facebook account na. Ay kat bay anyon akasinsin. Ay, diyak mo kininanang. Nalabasan ti pan nakaadik na iti cellphone. Ay, makaisamak nga ron. Instagram ko na napay. Kun mashing machine. Ano yan? Ay, nakasinsin. Kanayon ko nga isuro iti husto at termino na dagita. Ngamjak amo, ta ipapilit na mulat na ti amuna. Anya ni nanang. Atiw na pa yung tiubing. Apay ayala ka eh. Nalaong sa tiragsak na din sangpet ko di ka barbar o washing machine tayo. Wen nga rod, kurang nalaangan kat aglag tulag tug apo itiragsak na. Ang bay amon bakit? Amangan no isumot ta ang tiragsak na. Awan ti parikot ko iti dayta lakay. Tilaang sabsabali a pronunciation na ti sangkadilaw ko. Huwag nga ron. Ura ni pare Romeo. Kat makailag kapiti sa bala at termino ni nanang. Anya? Huwag bakit? Sang kaulit na kanungaro ti bundoser. Ay, anyan ni nanang. Dila nagbain. Kat hindi ka no kuriktaren da. Ay na, bayamo na. As long as it sounds kunana ka no. Ay nahawon lakay. Dayta akanayon ti sungbat na. Sana kun amakiar-aramat iti mashing daeline. Apay natarimaan ka din di washing yo, ante. Ay saan? Gimatang ni din daw iti barbaraw. Ah, nasaya at man no kasta, ante. Wun at anay kasapulan at talaga ti mashing. Ay sumakitan ti sikat ko nuag labaa. Ay na, washing, ante. Saan ang mashing? Aha, as long as it sounds. Ay, sa bagay mo't di, ante. Ngam dirigat na, kasano no sa bali at tao ti makangag. Ang mga no katawaan na kayo. Uno di da maawatan ti bagbagayo. Ay kati da magdaano anya ti bagbagak. Sa bagay mo't di, Wun ka na kan. Iso asaanan a problema dayta. Washing man wun no mashing. Iso mo lang ay isaw. Ay, talaga asaan na kayat ni auntie ti paisuro. Apay ka di, kasinsin. Mashing la, mashing. Imbaga ka washing ti husto. Nga may papilit na mo ti amuna. Ay, kasta talaga ni nanang. Saan ang maisuro? Ay, yan laki din aya. Dilaw-dilawan nyo man, tapno maisuro kasinsin. Ay, nauray dilawag, no di na mo tila denggan kasinsin. Dayta nga rod. Kanayon mo't adilawan mi. Ngam awan lata. No bagaan mi. Ibaga na at trip na. Ay, awan may kiti dakis na, Ngam, kasano no adamang wiyaw kan kwa na. Sa bali pa'y nga ti ugali na. No dilawan ta. Naglaka ang makaungat. Ay, wan, kasinsin. Dahil talang agpaiso ti rigat na. Ay na, no jak lang pampanunaw. Pinagtitinim og kunti ulo dagiti nalalay ngagsaw. Apay ka dinanang, asino manen tinakaapayo. Kadagiti karo ba? Lima ba siyak itay ijay tersina? Siyak magtipagsasaritaan da. Tapay ka no nanang, jak ka no amo ti may suraw. Kanjak la ka no aya agdengdengag iti uray drama lakuma. Tayo ti pagadalak iti correct pronunciation. Anya, ha? Makaungatak nga raw.
Imbaga ta nakapagtupulak. Tama nga no pinagtitinim o ko ida. Wano saan, embarsak ko kadakwada na ito'y tax crime na sinpun kao. Ay, marwam da. Ay, nananang, talaga adilawin da ka no sabali mo't ti pronunciation mo iti amin nga ibagam. Kasla da ita touchscreen. Tax screen kayo a tax screen. Na ibaga lang aruden kada kayo asaan aday ta ti termino na. Ay, kahita niya kumatibibiyang da iti trip kao. Biyag daya ti biyag kumag. Ta ultimo terminaw pagparikutan da. Ha? Awan ti parikot iti dayta. As long as it sounds kunada nga rudan iti English. Ay. Alaos to nanang. Saan kayo nga agungat pa'y? Ang mga noag high blood kayo manandita. Agura manan ni nanang dagiti kaarubay o manang. Wen nga rod, nangag na ngamin nga iso ti pagsasaritaan day di na minsan. Gapo nga taa, iti sabsabali apan nangibaga na iti daduma a termino. Wen, iso ti katkatawaan da. Iso analaos ti pungtot na. Saan mat ngamin apa isuro? Si kaman kit di ti makisarita kan kwa na ading ko. Barang si katidenggan na. Kasano asya kat kagura nakmat manang. Saan mat siguro? Amangan no adumanen ti ngaw-ngaw na. Ibaganan tumanen nga anya aya ti problema yo. Trip ko nga rod. As long as it sounds kunanan tumanen. Dagitakot ti sao ni nanang. Wen nga rod, makauma adengdenggan no dadduma. Ngambayan yun manang. Kasaritak to inton umay dito'y balay. Nanang, sapay kumaa, tadiyo tagidaksan dahito nga ibagak kada kayo. Ha? Anya ka di day ta anak kao. Amo yumatan, da kayo tisang kadilaw dagiti kakaaruba. Iso nga anya nga ta, no adalin nyo nga minan, ti husto apa nang ibalikas, kadagiti kanayon da, adilawon kada kayo. Ha? Husto mo ti inbagayo nanang, as long as it sounds. Ngam saan ngamin nga amin a tao, kat maawatan dati ibagbagayo. Iso ana saysaya at lata no baliksan nyo ana imbag. Ay, wen nga raw danak kao. Naamiris kumutla dayta. Uyawon dakpa yun gapo iti dayta. Katwan nanang, tapno saan da kayon asarsaritaan dagiti kaaruba? Ay, wen anak kao. Dumngag akaw iti panang isuryo kanya. Agyaman akno kasta nanang, sana bale, tapara matlaang ka na kayo dayta. Adaman ti madlaw ko kin ni auntie kasinsin. Anya dayta kasinsing. Maibalikas na muti na naimbag dagiti di na maibalikas idi. Nasaya at matano nakaamirisan ni nanang. Tani, addan ti manguyaw kan kwa na gapoy ti dayta. Kit imbag man tadi da ida inapa. Ay na dandan ni makiapa nga rod kasinsin. Iso abinagaak ni Ellen, abagaan na ni nanang. Kat kasla dimngagmut. Ay nasaya at ano kasta kasinsin. Tani, narigatan. Ang mga numakiapa pa yan, kapoy ti dayta. Dayta nga rod ti pagdanagak unay kasinsin. Iso ang nasaya at mat, tadimngag iti pamagbaga. Ay, win kasinsin, tapno iwas gulo ako nada. Wen kasinsin, kanda kami nga rod ti may babaing. Tax screen, machine, bulldozer, kan anyala dita.
Ay nakit inton din lawam, as long as it sounds mat nga ro ti kanayon arason na. Uwin nga rod kasinsin. Angam sana bali tinapatag, amo na itan kasinsin. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.